Kita sudah berada di lokasi ya. Nah ini, nah ini tenda. Ini kita sudah bangun tenda, teman-teman. Ya, tenda kita ya. Tuh. Nah, ini mau pergi casting tuh sama kawan satu lagi. Nah, ini sungainya. Ini mau pergi nombak ikan, nembak ikan ya. Itu lagi pasang pancing buat nanti malam.